¿Qué pasa? ¿Qué tal? Soy Alex. Vamos a continuar, vamos a seguir con la serie Krillin Nation y bueno, ya ves que tenemos estructurada la canción. Hemos, a lo largo de estas 2 horas y cuarto que llevamos, estructurado el inicio, estructurado el parón y tenemos nuestras dos partes principales bien diferenciadas en este punto y en este punto, ¿vale? Entonces, ¿qué más podemos hacer? Bueno, realmente podemos hacer un montón de cosas. Lo primero que vamos a hacer es empezar a jugar un poco más con la caja de nuestra canción. Ahora mismo la caja está colocada, ¿vale? Porque la exporté en audio, etcétera, para, digamos, tirar rápido. Yo cuando tengo varios sonidos siempre voy exportando, entonces esta era una de las que tenía ya hechas y me enganchaba dentro de lo que era el tema de la canción para explicarte todo lo que te quiero explicar. Así que vamos a empezar a trabajar, vamos a ver si podemos mejorar un poquito la caja, que me gusta, pero vamos a darle alguna vuelta y así también te enseño alguna técnica que otra. Vamos a añadir una pista instrumento y dentro de esta pista instrumento vamos a cargar a un amiguete que se llama Phalanx. Vamos a ponerlo por aquí. Da un fallo, pero lo tenemos... es que no quiero actualizar, amigo. Gracias. Aquí, ¿vale? Vamos a coger... Vamos a hacer un poco de zoom. Voy a poner en amarillo para que se vea bien. Vamos a recortar la caja. Vamos a quitar la cuantización. Cortar justo ahí. Esta caja la vamos a convertir en un fichero nuevo para que al cargarlo esté totalmente así. Y de aquí a aquí. ¿Vale? Al hacer esto, pues quieras que no, ya lo tenemos cargado en el sampler y podemos empezar a jugar un poquito con ella. ¿Cómo vamos a jugar? Bueno, lo primero que vamos a hacer es ver si podemos mejorar la que ya está. Es decir, vamos a poner por aquí las posiciones correctas. A ver, que vaya lloviendo un poquito. Vamos a cerrar aquí. Es enorme el plugin, ¿eh? Vamos a cortar, vamos a activar la rejilla, cortamos y tiki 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 ti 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 tiriri ti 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 tiri pi pi piri pi pi. Ya lo tenemos ahí, ¿vale? Entonces, si yo ahora escucho esta caja, es la misma que esta. ¿Te parece la misma a ti? A mí no me parece la misma en absoluto. Y es que hay que configurar algunas cosillas antes de cargarlo en Phalanx, ¿vale? Vamos a quitar zoom, vamos a pegar todo esto, vamos a seleccionar todo y todas las notas las vamos a llevar arriba. Pero quitamos zoom y hacemos esto. Y también necesitamos estirar el sonido un poco más, ¿vale? Vamos a cerrar aquí, vamos a escuchar. El problema que estamos teniendo, que no es un problema en sí, ¿vale? Es que la pista de la caja también le metí algún efecto, ¿vale? Para darle un poco de color, para tocar los transitorios, ya viste antes, etcétera. Y claro, esta de aquí abajo no tiene esta configuración, ¿vale? Es seca, es sin estos plugins. Pero bueno, tampoco pasa nada por el hecho de que al final lo que quiero es toquetear el sonido y conseguir que suene mejor, ¿vale? Aportarle a este algo para que suene mejor, o a lo mejor esta ya de por sí sonará bien ella sola, pero vamos a darle una vueltecilla, a ver.
Fíjate lo que hemos conseguido, ¿vale? Hemos puesto aquí, digamos, una curva de pitch muy pronunciada desde el inicio hasta aquí abajo, que estamos hablando de que baja una barbaridad, creo que son 24 semitonos, o 12, o 36, no me acuerdo ahora mismo, pero vamos, baja una barbaridad. Y luego, para compensar, hemos subido 7 semitonos, y entonces la suma de las dos cajas ahora es esta. Esa es la normal, y esta es la que le está sumando, esta. ¿Vale? Vamos a pulirlo un poquito más, porque quieras que no, siempre está bien. Dentro de amplitud, vamos a bajar aquí, vamos a bajar aquí, vamos a bajar aquí, bajamos aquí, y de aquí a aquí, y esto, tiki tiki tiki, tiki, tiki tiki, y al revés. Y esto aquí. Y también podemos utilizar esto para hacer alguna cosilla. Vamos a poner alguna así. Vamos a ponernos en 32. Bueno, sí, me deja el ratón, porque no veas cómo patina el amigo. De aquí a aquí, de aquí a aquí, de aquí a aquí y... Esto es aquí. Ahora, venga. Vale, como tenemos esto que son 3 veces lo mismo, acuérdate, ¿vale? Pues quitamos esto y esto lo duplicamos. Y así tenemos estas copias. Estas copias evidentemente son independientes. Tú puedes editar cada una de ellas de la forma que tú quieras y la anterior va a mantenerse como estaba, ¿vale? Vamos a guardar aquí un momentito. Y entonces, estamos viendo que la caja la estamos potenciando un poquillo dentro del contexto de la mezcla. Voy a cerrar un momento mi micrófono y así lo verás mejor. Mira. Yeah. Como ves, le va dando rollito. Como tenemos 3 partes y teníamos, digamos, la intención, o te conté que tenía la intención antes de, en la última, que fuera un poco más interesante que las anteriores, pues podemos esta dejarla más normal, sin que haga toda esta floritura, ¿vale? Para conseguirlo, bueno, pues calculando un poquillo. Quitamos esto, ¿vale? Cerramos aquí, cortamos en la mitad, esto lo eliminamos y esto lo ponemos aquí, ¿vale? Y así ya lo tenemos igual que el de arriba y no tenemos que volver a hacerlo. Y esta, pues yo creo que podemos también. Aquí entraban los charles, pues esta la quitamos y ponemos aquí esta, y esta la dejamos para ir haciendo cositas por aquí.
Vamos a quitar esto y bueno, eso yo creo que lo podemos dejar. Vamos a probar, a ver. Vamos a encargarnos ya también de esta parte de aquí, ¿vale? Esta parte de aquí es, digamos, el tercer bloque y este bloque quiero hacer un poco distinto. Vamos a seleccionar todo eso, vamos a ponernos en el pegamento, le damos a pegar, seleccionamos todo y doble clic. Entonces aquí lo que tenemos es justamente la melodía de las 3 pistas al conjunto, ¿vale? Vamos a ver si podemos hacer algo distinto. Vamos a ver que en este punto debo haber movido sin querer esta pista. A ver si ahora está bien. Vale, vamos a editar aquí un momentito el RID este que tenemos. Vamos a cortar por aquí y nos ponemos en usar cuantización. Cortamos, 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 cortamos un momentito, a ver. Vamos a eliminar yo creo que ya todo esto y vamos a coger estos dos. Duplicamos al concluir ahí el ciclo. Todo esto lo quitamos. Todo esto lo convertimos en un fichero nuevo. Reemplazamos. Duplicamos, duplicamos y duplicamos.
Hay que recordar, evidentemente, que si aquí hemos trabajado la caja para complementar a esta caja, pues en el siguiente drop, evidentemente, tenemos que meter esta caja allí para que sea coherente y mantenga todo lo que es el cuerpo que estamos consiguiendo mezclando distintas texturas en esta pista. Voy a asegurarme de que está bien colocado porque no me fío un pelo ya. Venga, vamos a quitar aquí zoom. Vale, y vamos a añadir, vamos a ponerle aquí guardar en un momentito. Vale, y vamos a ir aquí abajo, por aquí por ejemplo. Vamos a añadir una pista de instrumento. Y vamos a ver si podemos conseguir algo un poco distintivo. ¿Dónde estás, amigo? Aquí. Los suyos están en la costumbre de usar el buscar, pero vamos aquí a init. Vamos a SAUPM. A ver.
En este punto me empiezo a preguntar si a lo mejor le vendría bien algún tipo de, no sé, algún tipo de scripts. A ver, déjame ver a ver qué tal estamos de proceso. Bueno, vamos bien, así que vamos a añadir otra pista de instrumento. Vamos a poner aquí ya Spire para dejarnos de marearnos. Vamos a meterle aquí un init y vamos a ponernos aquí. Vamos a tratar de, desde aquí, a ver.
Bueno, pues vamos a probar, a ver qué tal queda. Vamos a quitar un poco de zoom, voy a guardar. Vale, que me ha hecho un feo la pantalla derecha. Y venga, escuchamos. A ver, ojo, que hemos duplicado y aquí tenemos algunos problemillas. Venga. Bueno, ha encajado bastante bien, por lo menos a mí me tira para adelante mogollón, así que vamos a suprimir esto. Vamos a duplicar la pista, porque este me gusta mucho y como voy a tocar cosas de pitch y tal, pues no quiero que se me cambie por nada del mundo esto. De hecho, incluso voy a coger esto y le voy a decir edición, render in place, para tener ya una copia en audio de este scratch que acabo de hacer, ¿vale? Por si acaso pierdo el preset o lo que sea, al menos mantener este ficherillo que es el mismo. Más o menos, tú sabes. Vamos a escuchar, a ver. Bueno, hace ahí un pequeño cambio distinto, pero bueno, no pasa nada y tampoco creo que lo perdamos. Así que lo dejamos, dejamos el audio muteado, dejamos el sinte activo, mejor. Y ahora vamos a esta nueva pista y en esta nueva pista, que en principio es el mismo scratch, vamos a colocar bien esto y vamos a intentar hacer una secuencia que no sea esta. Vamos a duplicar y esto con mayúsculas hacia abajo y seleccionamos todo y derecha, ¿vale? Cerramos aquí y vamos a hacerle algo aquí también distinto. Vamos, por ejemplo, a rellenar por ahí, ¿vale? Simplemente para ver a ver qué tal queda. Tiene muchísima reverb, en el otro queda más o menos bien, pero en este es muy bruto, así que vamos a rebajarla. Y la dejamos por ahí, por ejemplo. Y venga, vamos a escuchar un poquito desde atrás. Yo creo que el scratch ahí además se le aporta un toquecillo guapo. Y así también empezamos ya a meterle variaciones a lo que es la melodía del drop, ¿vale? Venga, vamos. Bueno, esa era más o menos la intención, pero no ha quedado justamente como yo quería, porque claro, habíamos cambiado, aquí en el Spire tenemos distintos modos de, digamos, hacer el legato, ¿vale? Entonces, dependiendo del que tú pongas y dependiendo de cómo configures el glide, que lo tenemos aquí abajo, ¿vale? Que es el portamento, pues queda de una forma u otra, pero más o menos iban por ahí los tiros. A ver. A ver, por aquí, ¿qué ha pasado? Vamos a escuchar otra vez. Vale, por ahí me puede ir gustando más. Lo único que vamos a coger esto y vamos a bajarlo. Y este abajo también. Vamos a cerrar ya y volvemos a escuchar. Quizá, ya que estamos aquí, vamos a escucharlo un segundito. Vamos a ponernos aquí.
¿vale? Con un poquito menos de reverb.
según voy retocando cada una de las cositas, según voy dándole vueltas, voy moviendo, voy metiendo nuevas cosas, retocando todo lo que voy viendo que puedo pulir, moviendo, probando distintas cositas, distintos sonidos en otras posiciones, pues va sonando cada vez mejor y es lo que hay que hacer, ¿no? El hecho de, una vez que ya tienes la idea, ir puliéndola para, pues, que sea un poco más dinámica, que sea más divertida, que tenga más atractivo, digamos, para aquel que lo escuche. Vamos a ir atrás un momentito porque eh, digamos que el parón ahora mismo me gusta bastante, la verdad. Pero vamos a seguir trabajando, vamos a darle por aquí. Esto pasa algunas veces, el hecho de que pones un sonido que sueles ponerlo en una posición y la pones en otra y resulta que también queda como bien, entonces pues es un poco decidir si te arriesgas a ponerlo en otro sitio o no. Voy a volver a escucharlo, a ver. Aunque es una opción, queda mejor poniéndolo ahí porque no choca con el de abajo y queda más, digamos, más limpito y más tal. Como ves, estoy, digamos, repartiendo el nuevo sonido que ha surgido al estar trabajando por esta zona y ahora me lo estoy llevando a la zona del principio para que haya cierta coherencia y desde el principio vaya, digamos, enseñándose un poquito. Luego tienes que ver, según vas trabajando en la canción, el cuánto lo pones, cómo lo quitas, cómo entra, cómo, si lo filtras, si no lo filtras, efectos, todo ese tipo de cosas. Vamos a volver a escuchar y seguimos.
verdad es que está quedando bastante como pretendo, que quede juguetón, que vaya teniendo distintas zonas y ya ves tú que llevamos, pues en este momento llevaremos ya 3 horas, una cosa así con el proyecto y prácticamente pues está bastante avanzadete. Ya en este punto sí que empieza a tener todo su coherencia y está quedando bastante guay. Aún así echo de menos todavía algún sonido quizá un poco más acampanado. Vamos a intentar tirar de algún amiguito, por ejemplo, dentro de la gente de ImageLine, los de Fruity Loops, ¿vale? Los de FL Studio. Tenemos alguno como por ejemplo, déjame recordar el nombre porque era este, Morphine, ¿vale? Que este es un sintetizador aditivo, es decir, trabaja por generación de sonido un tanto distinta a la que puede ser Silence o a la que puede ser Massive, ¿vale? Tenemos un montón de soniditos que nos traen. Yo quiero en concreto algo que sea rollo campanita, bell. Podemos buscar bell, quizá podamos. No tiene pinta de que podamos buscar, así que vamos a ver si a ojo bellish. Pero esto imagino que será un arpegio o algo. Vamos a tocar a ver. Son atmósferas, ¿vale? Y vamos a keyboards. Vale, algo más así, lo que pasa que lo tocaremos un poquito. Vamos a añadirle alguna banda. Vale, mucho mejor así. A ver si ahora puedo meter... Vamos a poner un poco bajita, ¿vale? Y a ver si en algún punto podemos meter campanitas. Voy a llevarlo aquí debajo, porque quiero ponerlo... A ver si no estoy perdido lo primero, porque ya cuando los proyectos empiezan a avanzar tanto, ya perderse es relativamente fácil. Entonces voy a ponerle también un color así amarillo chilloncito. Voy a hacer un doble clic. Voy a ponerle aquí campanitas. Yo no te quiero decir nada, pero llevamos 55 pistas, ¿vale? Guardamos. El proceso, pues mira cómo está, ¿vale? En algún momento ha hecho pic y tal, y bueno, estamos a un 30%, una cosa así, 35 más o menos. Y yo que quiero cambiar algo por aquí, pero... déjame escuchar. Vale, justamente en este punto. Cuantización 1.8. Y duplicamos. Quizá, a ver. Lo que son las Ds, vamos a seleccionarlas y vamos a bajarlas. Y vamos a ponerlas a una velocidad un poco más reducida. Porque en agudos chilla un montón, ¿vale? Entonces compensamos esa, digamos, intensidad de medios y agudos bajándole el volumen aquí, ¿vale? Entonces, ahora, a ver qué tal queda.
A ver qué tal el invento, venga. Vale, la intención puede estar bien, pero evidentemente en este canal no. Vamos a coger, vamos a guardar, porque ya cuando tenemos tantos sintes, que yo no quiero abrir F11 para no asustarte, pero si le doy a F11 o activamos el rack, pues todo esto son los cacharros que llevamos cargados, ¿vale? Todo eso. Tiki, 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 tiki. En fin. Es conveniente cuando estás ya con tantos sintes y efectos cargados ir guardando cada poquito, ¿vale? Recordarte que en alextraone.es, si estás viendo esto y no te enteras de mucho, tienes mis métodos de iniciación tanto para Ableton Live en su última versión, la 9.61, como para Cubase Pro en su versión 8.5.2, que son las últimas versiones que hay. Pues tienes los métodos de iniciación en mi página web. En concreto de Cubase son 18 horas, ¿vale? Más de 8 dedicadas a Cubase Pro, esta versión totalmente 100%, ¿vale? Y luego también tienes otras 10 horas en las que te cuento cómo manejarte con Cubase en versiones anteriores, en la versión 7, en la 8, incluso en la versión 5, para que veas cómo moverte con Cubase, porque Cubase es Cubase desde hace ya muchísimo tiempo. Entonces sus atajos y su forma de funcionar, digamos, para aprender a moverte, te viene muy bien saber cómo se viene haciendo desde hace mucho tiempo o cómo lo vengo haciendo yo, porque al final esta es, quieras que no, mi forma de hacer música y yo lo que pretendo es inspirarte, ayudarte y potenciar lo que haces. Así que vamos a coger y vamos a duplicar esta pista de nuevo. Vamos a quitar esto de aquí, vamos a quitar esto de aquí, doble clic en esta, vamos a eliminar esta parte de aquí arriba y esta parte de aquí abajo, la seleccionamos y con mayúsculas hacia arriba subimos una octava. Subimos una octava, no sé si con el mismo sonido, porque ahora mismo como es una dúplica es el mismo sonido. No sé si con ese sonido va a quedar bien, pero vamos a escucharlo. Bueno, quizá ahí al final podamos meterlo de alguna forma. Aún así, me gusta cómo queda con la campana con el mismo sonido. Pero soy así de cabezón, así que voy a duplicar y vamos a cambiar de sonido a ver si encontramos una mezcla que sea un poco más interesante, ¿vale? Aún así queda bastante bien. Venga. Y como ves, querido amigo, cuando llevamos una hora trabajando, aquí lo tienes, ¿vale? Cubase 8 dejó de funcionar, con lo cual se ha quedado totalmente, vamos, totalmente frito. Ahí lo tienes.
Y cuando le dé a cerrar programa, pues se cerrará, si no se cierra sola la pantalla directamente y ya está. Por eso te digo que te tienes que cubrir siempre las espaldas. Llámame pesado cuando me repito en todas las cosas de las copias de seguridad y todos los consejos que te doy. Pero es que, mira, fíjate, ¿vale? Contra antes lo digo, aquí lo tienes, ¿vale? No lo digo por decir, sino que cuando ya estamos trabajando con una intensidad de tantas máquinas, pues quieras que no, pueden pasar estas cosas. Que quieras que no, tampoco es un fallo en sí de los programas, bueno, ¿vale? Sino que son muchos datos funcionando a la vez. Así que nada, le daré a cerrar programa, volveré a abrir, como acababa de guardar más o menos no pasa nada, no hemos perdido nada, ¿vale? Solo sabemos que ya si metemos un par de morfines o tres puede llegar a pasar esto. Y da igual porque es un siguiente que suena de la hostia y ya te digo que habrá sido coincidencia seguramente o no, no lo sé. El caso es que bueno, como llevamos una hora de clase, pues aquí paramos y enseguida continuamos en el siguiente vídeo de Skrill Nation. Soy Alextra One, me encuentras en alextraone.es. Hasta ahora, chao.